Bampangi, nanga lumweni salu kiki kita salama kia nzila. Donc, bisi Ngombe diaka badasukidi, bisi Ngombe bafwemene. Tubakidi initiative ya bisi Manianga. Nanga mu mona lo Manianga, mambu ma ntama bayantika mo nzila, sadila nzila mu moko. Bien que bankaka bafutungu, kuna Manianga, bankaka bafutuku. Beto mpe mu bisi Ngombe, tuyantikidi initiative mu ntika sala nzila mu moko. Kansi ka luyambudi ko vo beto tusalaka nzila mu moko. Faut vraiment Nzambi katusadisa beto bawonso, ye belo mu zi ville, ye beto mu makata. Belo monananga ye bamfumu, mpasi mu lomba nzila ya saluka mu zi engins. Vo mu moko, vraiment, faut mu baka initiative, ne fût-ce que quelque chose mu futanga bantu, kadi tronçon zena yeto, zanda zena. Surtout de Gombe Matadi Mpioka. Combien d'équipes zifweti sala mu moko? Donc, dans un premier temps, nkangu ukiveni mpasi mu zika ntete mabulu, biplace mena très difficile. Mpasi facilité ya véhicule kala. Mu wekisanga bima bieto, ovo ba visiteurs bakwiza makata, ba membres ya famille, biza nkwiza mbote, ye vutuka mbote. Nanga lumweni, nzila fweti salamana.